Assalawma áleykum, kanal kórermenleri. 21-may 2023, Nókis mashın bazar. Mashınlardı aralastırıp túsirdik. Gónelew mashınlar, taza mashın, bárin túsirdik. Kanalda uzaqlaspay, kanalǵa podpisaciya hám de layk túymelerin basıp, kanaldan uzaqlaspay, videoda qáte-kemshilik bolsa, keshirim soraymız. Al kettik onda. 2015 Sparktan kóremiz. Probegler, probeg? 116. Probeg 116 mıń. Salonları. Kraska? Kraska nede, pyatnosı bar. Mına jaǵında pyatnosı bar eken. Motor? Motor ashılmaǵan. Motor ashılmaǵan. Mashında ne ayıp? Ayıbı joq. Ayıbı joq. Ekinshi poziciya, ya? Ekinshi poziciya. Ekinshi poziciya. Ballonlar? Rodnoyında turǵan eken. Qansha aytamız? 85 aytamız, kelisim. 85 aytamız, kelisimli deydi. Variantlar bar ma? Dogovor? Yoq. Dogovor joq. Pitetin qansha naqqa? Telefon qılsa sóylesemiz. Telefon qılsa sóylesemiz. Qayerdiń mashina? Nókis. Nókis, Nókistiń mashina. Telefonlar aytıp jibereyik. 91-li. 91-li. 399. 399. 03 45. 03 45. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. Matiz Best 2015-ten kóremiz. Probegler? Probeg 108 mıń. Rodnoylar probeg. Kraska? Родной bári. Kraskalar родной deydi. Polirovka islenbedi deydi. Motor. Motorlar ashılmaǵan. Metan bar. Metanı bar, 2 jıl boldı deydi. Qansha aytamız mashinaǵa? 65 million. 65 million aytamız deydi. Variantlar bar ma? Yoq, tek naqqa. Tek naq. Pitetin qansha naqqa? 62 bolsa beremen, bolǵan. 62 bolsa beremen deydi. Qayerdiń mashina? Nede, Góne qala. Góne qalanıń mashina deydi. Nókiste. Telefonlar aytıp jibereyik. 90-lıq 575. 90-lıq 575. 62 06. 62 06. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasa beremiz. 2021 Damastan kóremiz. Tonirovkalar salınǵan. Probegler? Probeg 66 mıń. Metan bar ma? Metanı bar. Kraska? Kraska родной. Kraskalar родной eken. Ballonlar boladı eken. Qansha aytamız? Qansha aytamız? 30 million berip, izinde kreditin dawam etip ketiw. 30 million berip, izinde kreditin dawamlaw kerek. Qansha million bar izde? 89. 89 million bar. Общий neshe som boladı házir sonıń menen? 20 barıp qaladı kreditine. Qaysı bankide? Kapital bank. Kapital bankte. Ayına nesheden? 2 million 690. 2 million 690 deydi. Basqa variant joq, a? Telefonlar aytıp jibereyik. 90. 90. 659. 659. 27 97. 27 97. Qayerdiń mashina? Taqatashtıń. Taqatashtıń mashina eken. Al, qızıqqanlar bolsa, xabarlasamız. 2019 Labodan kóremiz. Bortovoy. Qoldan islengen deydi. Probeg? Probegi neshe? 184 mıń. Probeg 184 mıń deydi. Motorlar? Motor ashılmaǵan, may. Motorlar ashılmaǵan, may jelinbeydi deydi. Kraska bar ma? Kraska joq. Kraska joq. Ashıp kórsetsek bola ma? Zat tasıy beresiz, любой zattı. Dostavkaǵa alsańız hám zor ketedi. Metan bar, ya? Metanı bar. Qansha aytamız buǵan? 90 aytıp otırmız. 90 aytıp otırmız deydi. Kelisip beremiz. Jılı qanday? 19 jılı. Telefonlar aytıp jibereyik. 91 kodı. 91. 391. 391. 06 06. 06 06. Qayerdiń mashina? Taqatash. Taqatashtıń mashina. Al, qızıqqanlar bolsa, Labo izlep, bortovoy izlep júrgenler bolsa, xabarlasamız. 2018 Nivadan kóremiz. Probegler neshe? 92 mıń. Probegler 92 mıń. Chexollar salınǵan. 115 aytamız. 115 pa? 115 million aytamız deydi. Kraskalar bar ma? Kraska joq. Kraska joq. Motor? Motorlar ashılmaǵan. Balalar novıy eken ele. Metan bar. Propanda eken mashın. Mashın propanda. 115 pa? 115 aytamız deydi. Kelisemiz. Variantlar bar ma basqa? Variant joq. Variantlar joq. Kredit shıqpaydı ǵoy. Kredit shıqpaydı bári. Telefon qansha naqqa? Kelisemiz ǵoy. Kelisemiz deydi. Telefonlar aytıp jibereyik. 91. 91. 268. 268. 88 83. 88 83. Qayerdiń mashina? Nókistiki. Nókistiń mashina. Al, Niva izlep júrgenler bolsa xabarlasamız. 2014 Largustan kóremiz. Renonıń motorı, propan deydi. Propan, tórtinshi pokolenie deydi. Probegler? 460 mıń júrip turıptı deydi. Без расход. Motorlar? Motor? Расход joq deydi. Ashıp kórseteyik. 16 klapan. Kraskalar bar ma mashinada? Kraska bar deydi. Qansha aytamız mashinaǵa? 110. Kelisemiz deydi. Variantlar bar ma? Variant joq, наличие. Наличие boladı deydi, tek naqqa bolsa. Telefonlar aytıp jibereyik. 93-ten. 93. 797. 797. 21 22. 21 22. Qayerdiń mashina, mashina? Tórtkúl. Tórtkúldiń mashina eken. Срочный satıladı. Срочный satıladı deydi. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2015 Matizden kóremiz. Metanı bar, probegler. Probeg 131 mıń. Mijigar pultleri bar, chexollar bar, zapas ballonları bar. Ballonlar novıy eken. Motor? Motor saz deydi. Kraska bar ma? Aq krille bar deydi, artqı krille. Mashina avtokreditte turıptı deydi. Variantlar bar deydi. Basta izin neshe tólew kerek? Basta 20-dan ótse, arjaǵın kelisemiz ǵoy aqshasına qarap. Basta 20-sın tólew kerek deydi. Izinen kelisemiz deydi. Qay jerdiń mashın? Xojeli. Xojeli. Basqa variantlar bar ma? Zvonok etse sóylesip kóremiz. Zvonok etse sóylesip kóremiz deydi. Telefonlar aytıp jibereyik. 91lik. 91lik. 385. 385. 31 41. 31 41. Qay jerdiń mashını? Xojeli. Xojeliniń mashını. Al qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. Nexia 3-ten kóremiz. 2019. Ekinshi poziciya. 105 mıń kilometr probegi bar. Tórtinshi pokolenie, metanı bar eken. Kraska? Краска родной. Краска родной, пятноsı bar. Ballonlar boladı. Tórt ballon novıy eken. Metanları bar. Mashında ne ayıp? Mashında ayıp joq. Tek shopır kerek. Ayıp joq, shopır kerek deydi. Naq avtokir deydi. Qansha aytamız? 123 aytamız, kelisemiz. 123 aytamız, kelisemiz deydi. Variantlar? Naq avtokir deydi. Dogovor bar ma? Iya, iya, dogovor. Dogovor joq. Telefonların aytıp jibereyik. 91. 91. 374. 374. 44 46. 44 46. Qay jer mashina? Nókistiń mashina. Nókistiń mashina. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2021 Jentradan kóremiz. Avtomat pa? Mexanika. Mexanika. Evro 4, metanı bar. Probegler? Probeg 55, чистый probeg. 55 mıń probeg, чистый. Metanı bar. Metanı bar. Kraskalar? Taza. Kraskalar taza. Qansha aytamız mashinǵa? 175 kelisimli. 175 kelisimli. Variantlar bar ma? Avtokredit naq. Avtokredit naq. Pitetin qansha naqqa? Kelisemiz ǵoy. Kelisemiz. Telefonlar aytıp jibereyik. 90. 591. 591. 74 47. 74 47. Qayer mashina? Nókis. Nókistiń mashina. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2023 Kobalttan kóremiz. Aprelde keldi deydi, probegler. Avtomat korobka. Avtomat korobka, monitorlar bar. Probegler? 3000 probeg, metanı bar. Metan bar. Metanı bar. Stayl variant. Stayl variant. Chexol, poliklar salınǵan. Мягкий ballon bári bar. Qansha aytamız? 188. 188. Variantlar bar ma? Tek naq. Telefonlar aytıp jibereyik. 90-nan. 90-nan. 701. 40 20. 40 20. Qayer mashina? Mańǵıt. Mańǵıttıń mashina. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2008 Ford Transitten kóremiz. Probegler? 406 mıń. Kraska bar ma? Kraskalar bar. Metan? Dizelde júrgen eken mashın. Ballonlar среднее состояние. Zapaskalar bar. Mashinada ne ayıp bar? Ayıp joq. Ayıp joq. Isletilgen ba? Onı isletilgen. Tayın turǵan eken. Motorlar? Motor законный. Motor законный, dizel. Qansha aytamız mashinaǵa? 100 million deymiz. 100 million. 100 million aytamız deydi. Variantlar bar ma? Yoq. Variantlar joq. Pitetin qansha naqqa? Kelisemiz. Kelisemiz deydi. Telefonlar aytıp jibereyik. 99lıq. 99. 621. 621. 84 87. 84 87. Qayerdiń mashina? Mańǵıt. Mańǵıttıń mashina. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız.